Bonjour tout le monde. Vous allez bien ? Je vais parler un petit peu français. Vous allez bien ? Amen. Amen. Après un bon moment dans la louange de l'adoration, mo pe dir zot, letan pe vini, krwar mwa, mo pe dir zot, pou loue, adore, prepar zot selman. Reelman, prepar zot selman. Nou pou et transporte. Nou pou al devan le trône de la grâce kan nou desann. Inn deza arive e nou pou reariv li ankor o nom de Zezi Kris. Amen. E kan nou pou redesann, fini ariv 4 er tanto. Amen. Amen. Krwar mwa, mo pe dir zot, letan pe vini, nou resanti sa bien lontan, toultan, a sak fwa ki nou dir sa, se enn profesi ki nou pe dir li, ki nou atann ki li vinn an verite. Amen. Amen. Zot amen? Amen. Nou pas direkteman a la parole de Dieu, Dieu qui dépose dans notre cœur à partager à son peuple aujourd'hui. E pandan la louanz, ladorasion, anfin, e mo ti anvi dir zot sa, e kan bann ti pe sant le sang de Jésus-Christ. Amen. Boukou de fwa, e zot trouve partou bann gran, gran firm, bann gran, gran firm ki fer bann loto spor. Ok? Zot ekrir anba "Powered by TRD". TRD, se Toyota Racing Development. Powered by sa, powered by tel, tel zafer. Lerla Dieu inn dir koumsa, inn depoz sa dan mo leker. Zot, le peuple de Dieu, zot powered by the blood of Jesus. Amen. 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 Zot power. Savedir kan zot pe leve lematin, zot pou ena enn pwisans ki pou pous zot par devan, se le sang de Jésus-Christ. Amen. Amen. E zot la? Amen. Amen. Zot pe reflesi, ki ete power? Power, se li donn nou sa pwisans la pou nou kapav perse, pou nou ale. Dieu, li, dir Dieu, li avek mwa. Amen. Le livre de Genèse, chapitre 40. Amen. Nou ouver nou Labib. Nou fer la lecture de la parole de Dieu. Mo swet a tou bann kikenn ki konekte avek nou, soyez la bienvenue. Amen. Dieu vous bénisse. Tou bann nouvo, nouvel ki dan legliz, Dieu vous bénisse encore plus. Donn mwa enn ti son ankor enn ti, s'il te plaît, mon garson. Merci. Thank you, God. Si tu veux, mon camarade, ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Genèse, le chapitre 40. Amen. Nou pou lir li o konple. Me ena bann verse kle ki nou pou reste. Le verset 9 à 13, 16 à 20. Nou tou nou konn listwar. Amen. Mo pou pran enn ti letan a le lir pou nou kapav swiv li. Amen. Nou tou nou konn listwar. Après ces choses, il arriva que l'échanson, l'échanson, an angle, nou apel sa the chief cupbearer. L'échanson, an mem tan ki mo pe prese, mo kapav explik zot. L'échanson, se enn kikenn ki ti pe pran lakoup, ti pe met dan lame de Pharaon. Amen. E l'échanson e le panetier, panetier, se le chief baker, li ki fer dipin, ok, du roi d'Égypte, offensèrent leur maître, le roi d'Égypte. Pharaon fut irrité contre les deux officiers, les chefs des échansons et le chef des panetiers. Il le fit mettre dans la maison du chef des gardes, dans la prison, dans le lieu où Joseph était enfermé. Le chef des gardes les plaça sous la surveillance de Joseph qui faisait le service d'auprès d'eux et ils passèrent un certain temps en prison. Pendant la même nuit, inportan la, l'échanson et le panetier du roi d'Égypte qui étaient enfermés dans la prison eurent tous les deux un songe, chacun le sien, pouvant recevoir une explication distincte. Mo nek sot li, parski sinon nou pou al boukou an la lektir. Le verset 11, le verset 11. La coupe de Pharaon, amen. E mo lir apartir du verset 9, pardon, verset 9. Le chef des échansons raconta son songe à Joseph et lui dit : « Dans mon songe, voici, il y avait un cep devant moi. Le cep avait trois sarments. Quand il est poussé, sa fleur se développa et ses grappes donnèrent des raisins mûrs. La coupe de Pharaon était dans ma main. » Lui dit : « Dans ma main. » Dans ma main. « Je l'ai pris les raisins, je les pressai dans la coupe de Pharaon, et je mis la coupe dans la main de Pharaon. » Joseph lui dit : « En voici l'explication des trois sarments sont 3 jours. Encore dans 3 jours, et Pharaon relèvera la tête et rétablira dans ta charge. Tu mettras la coupe dans la main de Pharaon comme tu l'avais l'habitude lorsque tu étais échanson. » Le verset 16. Le chef des panetiers, voyant que Joseph avait donné une explication favorable, dit : « Voici, il y avait aussi dans mon songe trois corbeilles de pain blanc sur ma tête. » Nou dir : « Sur ma tête. » Sur ma tête. « Dans la corbeille la plus élevée, il y avait pour Pharaon des mets de toute espèce cuits au four, des oiseaux mangeaient de la corbeille au-dessus de la tête. » Joseph répondit et dit : « En voici l'explication. Les trois corbeilles sont 3 jours. Encore 3 jours, et Pharaon enlèvera la tête au-dessus de toi, te fera pendre au bois, et les oiseaux mangeront la chair. » Le verset 20. Le troisième jour du jour de la naissance de Pharaon, il fit un festin et de ses serviteurs et éleva la tête du chef des échansons et la chef et la tête des chefs des panetiers au milieu de ses serviteurs. Il rétablit le chef des chansons sur sa charge des chansons, puisqu'il mette la coupe dans la main de Dieu. Amen. Mais il fit pendre le chef des panetiers selon l'explication que Joseph leur ait donnée. Enn long zistwar, mais on va rendre grâce à Dieu et nous vous demandons la grâce de l'Éternel. Amen. Papa, ce matin, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo loue twa, Papa, mo dir twa mersi. Merci pour la vie, pour de la grâce, pour de la paix, pour de la joie et de l'amour. Holy Spirit of God, I welcome you. Mo pa pou kapav san twa. Me Segner, mo priye ki to pou ed chacun d'entre nous. Lord, you put your words in my mouth and let the words be like fire. Ki azordi nou kapav ed, Seigneur Dieu, le peuple de Dieu, pou zot kapav konpran. Papa, se twa ki donn larevelasion. E mo priye ki azordi lepep kapav resevwar laparol ki kapav labonn semans sur la bonne terre. E nou tou nou dir Die, Amen. Amen. Mo rakont listwar. Mo rakont listwar de bann kiksoz ki pe pase. Nou konsantre ansam e get mwa. Amen. Nou evit bann distraksion. Amen. Se listwar de de kikenn ki ti pe res avek Faraon. Ti ena enn kikenn ki ti enn sef, ki ti pe pran lakoup, ti pe met dan lame de Faraon. Faraon, sete ofet bann gouter, zot goute, zot pran lakoup, zot met dan lame de Faraon. E dan lot kote, nou ena enn kikenn ki ti enn sef, ki ti pe kwi dipin, ti pe donn Faraon. Finn ariv enn sertenn moman, toulede finn rant dan prizon. Nou finn lir listwar, e nou tou nou finn trouve ki kelkepar, zot finn et pini, pa kone kifer. E azordi, mo partaz enn zafer avek zot, se enn mister pou mwa. Amen. Se enn mister poukwa, kifer zot rant dan prizon, me ariv enn sertenn moman, toulezour dan enn zour, toulede dan mem aswar finn gagn enn sonz. E zot finn trouve ki kelkepar, finn gagn enn sonz, e lerla nou trouv Zozef finn etabli, finn et kapav explik sa, ki bann kiksoz ki ena. Amen. Maintenant, suis-moi. Ariv enn sertenn moman, nou trouv ke le panetier, li rakont so zistwar a Zozef, li dir koumsa, mo finn, pardon, mo repran, suis-moi, mo revinn lor seki mo pe dir. Amen. Nou trouv ke kelkepar, ti ena lechanson. Lechanson, se sa kikenn ki ti pe vers lakoup dan lame de Faraon. Li rakont so sonz premie. Atansion de fer konfizion, suis-moi, hein. Li rakont so sonz premie, li dir koumsa, mo finn perse, apre mo trouv trwa sarman, mo finn donn sa. Zozef interpret li, dir li koumsa, apre 3 zour, to pou regagn to plas. Me par rapor a kikenn ki ti pe fer lepin, li dir koumsa, apre 3 zour, mo ena pou koup to latet e to pou perdi to plas. Pou nou, kelkepar, zot deza poz zot lakestion, kifer finn ariv tousala? Nou trouv enn zistwar ki kelkepar, personn pa kone kifer, personn pa kone kouma zot rant dan prizon, me selman Zozef finn etabli. Me lasours de larevelasion, li trouv dan sa sonz la. Amen. Avan ki mo al delavan, mo anvi explik zot enn kiksoz. E lasoz seki mo pou explike azordi, mo pou met le tit de notre message dans quelques minutes. Amen. Me azordi, nou pou al konpran ke, tann mwa bien, nou pou al konpran ke lechanson, li finn pran lakoup dan so lame, finn donn a Faraon. Nou dir, frer, kifer to pe fer sispans koumsa avek nou la? Dan lot kote, panetier ti ena enn panie lor so latet. Nou dir lor so latet. Lerla zwazo finn manz kiksoz lor so latet e kelkepar, apre enn sertenn moman, li perir. Amen. Mo koumans, azordi, get to kamarad, nou pou aprann de kiksoz inportan. Si li pe dormi sa kwi, li manti, mo pe dir. Dir nou pou aprann de kiksoz inportan. Nou pou res lor sa de kiksoz la. Amen. Me lapremie kiksoz ki nou pou aprann azordi, premie, swiv mwa, nou pou al dousman, dousman. Premie kiksoz, se ke li ti pran panie, li ti poz lor so latet, sete le panetier. Ok? Li pran panie, li poz lor so latet, me le tem de nou mesaz azordi, me zot bizin ed mwa pou mo kapav pres li. Le thème de notre message aujourd'hui, c'est ki ena lor to latet? Pa gagn per. Get to vwazin, get li, get lor so latet, dir li mwa, eski ena kiksoz lor to latet? Ok, zot pe riye la, zot pre la, hein? Ta zot sinser. Get to vwazin, vremem, get enn kou si ena kiksoz lor so latet. Ena kiksoz lor so latet? Wi? Ale, nou al gete. Nou koumans par le komansman. Nou pou aprann de kiksoz. La première chose, ok, le message c'est what is over your head. Amen. Nou koumans par sela. Et la première chose, c'est que ena boukou parmi nou dan set sal, ou ki pe tann nou lakaz, zot dir, "Frer, wi, la, non, li lor mo latet, frer." Non, kapav ena kikenn lor to latet. Nou zot trouv enn dimoun pran enn dimoun, li poz lor so latet. Frer, ki ou pe dir? Wi. Nou pran kikenn, nou poz lor nou latet. Misie la, se enn Bondie dan mo lavi, sa. Oh, oh. Mo zanfan la, se enn Bondie, sa. Tou kiksoz seki li fer, mo les li fer. Zot pe konpran ke mo kone ki mo inpe trankil, zordi boukou dimoun koz trankil. Me eski azordi zot pran kikenn, zot poz lor zot latet? Swa zanfan, swa misie, swa madam. Eski to'nn poz enn kikenn lor to latet? Amen. Zot pe reflesi la? Amen. Mo rerantre, mo redir seki bann get to vwazin, get enn kou si ena kiksoz lor so latet. Swa tousi deryer, ena kiksoz lor to latet. Mo deza tann enn paran dir, "Frer, mo pa pou kapav vinn legliz lasemenn parski mo zanfan." Mo deza trouv enn dimoun dir, "Frer, mo pa pou kapav vinn reynion, swa kelkepar, mo pa pou kapav priye parski mo misie." Frer, mo pa kapav dir sa zanfan la nanye. Si mo dir li kiksoz, fer li vir lakaz anba la. Gagn silans. Boukou de fwa, nou pran kikenn, nou poz lor nou latet, san ki nou realize. Seki lakaz pa pe konpran nanye, akoz sa bizin vinn legliz, kwa. Vinn legliz, pa res lakaz, vinn legliz. Ou deza reflesi sela? Mo poz zot enn kestion. Tou kiksoz ki pran plas Bondie dan ou lavi, apel sa enn idolatri. Mo redir, nou kapav fer sa enn sega. Tou kiksoz ki pran Bondie dan ou lavi, apel sa idolatri. Kouma nou apel sa? Idolatri. Idolatri. Lao ou latet, fode pa ena personn, ena enn sel kikenn ki gagn drwa lor ou latet. Pa ou misie, pa ou madam, pa ou paster, pa personn. Selman Die ki ena le drwa det lor ou latet. Mintnan, tou desizion ki ou ena pou pran, ou bizin pran li par rapor a Die. Li inportan. Zot kapav gagn mwa mangoz, ou zot figir kapav vinn kouma patol, me sa ne fait rien, me li inportan de konpran. Amen. Ekout, mo pa dir dimoun so figir patol, mo dir pou vinn kouma. Se pa ankor vini la. Ok? Me li inportan de konpran mintnan ke sa moman kan Kris pre pou vini la, nou pa kapav badinn avek laparol de Die. Amen. Ok? Parski ena defwa nou pran lezot kikenn, nou met lor nou latet, ti zanfan, gran zanfan, mwayin zanfan, katriem zenerasion. Nou pran tou, nou met lor nou latet, e sa kiksoz la pran plas Die. Premie leson azordi. Bon, pou vinn la. Nou pa ankor rant dan listwar la, hein. On va rentrer dans l'histoire pou nou kapav konpran. Me li inportan de konpran ke se Die ki dwa et le nimero 1 dan zot lavi. Nou ouver nou Labib dan le liv de 1 Jean, chapitre 5. Get to vwazin, get li, get enn tigit vwazin, tigit traver. Get enn tigit kiksoz lor so latet. Ah, personn pa fer sa. 1 Jean, chapitre 5, le verset 21. Nou lir li ansam. 1 Jean, chapitre 5, se mo dernie liv. Avan Lapokalips. Mo kapav fer lalektir? C'est lui qui est le Dieu véritable et la vie éternelle. C'est qui? C'est Dieu qui est le Dieu véritable. Mais regardez qui Jean dit. Jean pe adres enn let a bann kongregasion ki li kone. Pourkwa li finn apel li 1 Jean? Parski se loter, se lapot Jean ki finn ekrir sa. E zot pou trouve ke a sak let, get mo pran lexanp, o komansman de set let, li dir zot koumsa, regard, li dir, celui qui était le commencement, li adres sa avek enn kikenn. Regard, alafin, li met enn konklizion. Tann mwa bien, ce sont des lettres qui peuvent être adressées a bann kretien. Konpran mwa bien. Kan li adrese a bann kretien, Li arive mintnan kot la li pe fer fas, pa pe dir lidolatri. Regard la, mo extra kontan sa. Petits enfants, gardez-vous des idoles. Dan lot version, li dir fuyez l'idolâtrie. Me ki lidolatri ena dan legliz? Zan pe adres legliz, pe dir legliz, fuyez l'idolâtrie. Me ki lidolatri? Il n'y a pas d'idole dan legliz. Zan finn ansegn bann ansien, finn etabli bann legliz, e li finn dir, li pe ekrir bann la, kifer li dir petit enfant, parski sete apot le pli vie, tou inn mor, li tousel inn reste. Kan li reste, li ti avanse an az, so labarb ti bien long, e ti enn kikenn ki li ti telman avanse an az, ke ti apel bann kikenn, bann kikenn bann petit enfant. Parski li pase dan dife. Zot la mem? Li pase dan dife, bann la finn pran li, finn met li lor izolman, lor Patmos, e li finn ekrir bann let, mem le liv Lapokalips. Me azordi, me ki e lidolatri? Li dir, bann zanfan Bondie, fwir lidolatri. Me ki e lidolatri? Lidolatri, se ou mintnan. Mo pa pou dir plis ki sa. Tou kiksoz ki dan ou leker, li avan Bondie, se lidolatri. Misie, zanfan, travay. Mo pa kone ki li kapav ete. Ce sont des formes d'idolâtrie. Se kwa lidolatri? Se ki enn kiksoz ki pran plas Bondie. Zis enn lot, frer, mo fek rant, ale, ale, reflesi avan de dir mwa. Mo fek rant enn lakaz bien nef, bien nef, mo fek ferm lakle, mo met lakle ladan, telman li zoli, mo pe get sa. Alo frer, ça va, vous allez bien? Frer, vinn sa, ou bien, bien, mersi. Mo trouv ou legliz, ou kone, frer, mo fek rant enn lakaz, atansion, voler rant ladan. Frer, vinn ek dir li, wi, sa va, wi. Ou bizin vinn legliz, ou kontinie. Ki'nn arive la? Mo pa fer koumsa, mwa, pa. Ki'nn arive la? So lakaz, li vinn avan bon? Lerla kan lanlevman vini, li dir mwa, si mo resi trap enn ti pous enn frer ki pe monte, mo kapav ale, mo osi. Mo pa pou ale, parski lakaz la pou anba. Parski mo pe rod monte lakaz la, li blok lipie, li reste. Fer atansion! Fer atansion. Mem travay, frer, mo osi mo ena responsab, mo osi mo travay. Me ariv enn serten moman, mo bizin et vizilan ki mo travay pa vinn enn idolatri dan mo lavi. Mo bizin veye a ki mo madam, mo bann zanfan pa vinn enn idolatri dan mo lavi. Mo bizin veye seki enn kiksoz ki bizin fer sa. Ki Zezi ki dir, Satan finn vini kouma pou derobe, tie, egorze. Nou, nou bizin fini kone ki li pou vinn detrir, me nou amenn noumem pou nou pa fer lidolatri. Zot la mem? Amen. Zot la? Amen. Ki lor zot latet? Zot, zot pou bizin reponn. What is over your head? Pare? Nou ale, nou kontinie. Deziem kiksoz. Mintnan, dan le kote, mo pou detrir de trwa ti pwin. Mintnan, nou pa konn vreman listwar, nou pa kone kisa de la finn arive, me kan nou pou al konpran sa sonz la, nou pou rant dan sa profonder la, nou pou al konpran ki'nn arive. Toulede finn rant dan prizon. Toulede ti travay pou Faraon, e toulede ti ena enn plas bien pozisione. Ok? Toulede finn gagn vizion dan mem lanwit, e le Die, se Die ki sa donn sa vizion la. An konprenan sa vizion la, mo pou explik zot kouma fer lanket lapolis enn ti moman. Pou konpran sa zistwar la, pou konpran, nou pou kone ki ena par deryer. Ki bann kiksoz ki ena par deryer. E azordi, nou pou al sel gete, nou pou al gete, nou pou al pran, apel sa lire entre les lignes. Dir lire entre les lignes. Ok? Nou fer enn ti lanket, nou get enn ti kou. Le chef, le panetier, pa finn dir nanye. Tann mwa bien, swiv mwa bout an bout, hein. Premie dimoun ki zot figir inn tris, inn boude, pa pe konpran ki arive. Zozef inn apros premie personn, li trouv lesanson. Lesanson finn vinn anver li, e finn vinn dir li koumsa, to kone, mo ena enn sonz, be tel, tel zafer. Lot la, li res trankil, li tchoko trankil, li. Zot konpran mwa? Lesanson, li anvi dir, parski li anvi kone. Sa demontre kelkepar, kelkepar, li ti inosan. Parski li anvi kone, parski kan enn dimoun li pe mars dan, li kone enn dimoun li fer enn inzistis, li pa pou res trankil, li. Ebe, kifer mo rant dan prizon, me mo pe anvi kone, me kifer met mwa dan prizon, nou pou al get lot la so zistwar la, enn ti moman, tchambo. Ariv enn serten moman, mintnan, li gete, li res trankil, li dir pli vit ki posib. Lot la, apre lir listwar, zot pou trouve. Zot trouv lot la, apre enn serten moman, li tonbe trankil, li. Kan li trouv lot la, li gagn enn repons favorab, li dir, "Mwa osi, mo gagn sans." Savedir, twa, to pe kasiet kiksoz la. Zot konpran mwa la? Nou pou al gete ki li pe kasiet la. Nou fini kone la. Lor zot latet ena kiksoz apartir zordi, hein? Si ena, desann li. Les Die pran laplas. Desann, krwar mwa, mo pe dir zot, nou pe vir dan dernie kontour la. Pa les nanye pez lor zot. Ale, zot tou get enn kou si ena kiksoz lor zot latet, tir li. Zot pe gagn per pou tir li devan mwa. Amen. Ale, nou get deziem aste. Zot pe swiv mwa la, nou ale dousman, dousman. Deziem, regard ki arive mintnan. Lot la dir, "Ey, mo ena pou dir, mo ena pou dir, mo ena pou dir." Li dir, "Dir." Li dir koumsa, "Be ala, mo ti ena enn panie lor mo latet, mo met panie, zwazo inn vini, manz panie." Me ki ete sa? Zozef dan so leker, li dir, "To zafer napa bon, piti, la mo pou dir twa. Dan 3 zour, to likou pou koupe." Li met panie lor so leker. Get ladiferans, zot pou konpran larevelasion. Lot la, li regard, lekoup ti dan so lame, li perse, li donn Faraon. Deziem la, panie ti lor so latet, lao, lao. Li dir, "Mo pe donn twa, mo pe donn dipin, mo pe donn dipin Faraon, dipin Faraon, dipin Faraon." So likou inn koupe. Frer, ki ou pe rod dir? Zot pare? Amen. Ou deza trouv enn dimoun ki kontan rod faver. Mo dir li dan enn lot kontex kreol. Nou koz kreol, nou koz kreol zordi. Nou pa koz kri, me to vwazin, nou koz kri kare kare zordi. Ou deza trouv dimoun, enn dimoun ki kontan pas pou bon. Lot la, li fer so travay, li fer so travay sinp. Vini, perse, mo donn li. Faraon. Dipin. Dipin, Faraon. Dipin. Pran dipin. Lerla zot konpran listwar. Kouma zot rant dan prizon, dapre rol. Nou lir ant laliny, dapre rol, toulede gagn interaksion. Lot la ti kontan pas pou bon, li. Faraon dir, "To pas pou bon, ale toulede. Rant dan prizon." Lerla regard ki Die, enn Die de zistis. Tann mwa bien, lafin de listwar. Apre nou rant dan listwar la. Lafin de listwar, lazistis, se ke Die dir, "Twa, to enn dimoun ki to fer to travay drwat, lame perse, done." Lot la lor latet. Ki ena lor to latet? Zot trouv dimoun pas pou bon. Frer, ki ete sa? Atann. Ale. Enn pran par enn, enn pran par enn. Zot kontan pas pou bon dan lafami, kontan pas pou bon dan travay. Zot kontan pas deryer, enn ti toutou deryer bann bos. E bos pa kone ou ete zafer, bos. Sorry, pardonn mwa, dan mo lexpresion, dan mo diksioner, mo apel zot people who like licking the shoes of others. Ou kontan pas lalang lor soulie bos. E bos pa kone ou ete zafer, bos pa kone. E, zame mo koul. Bann zanfan Bondie, ou. Aprann zordi. Aret galoup deryer toutou, sipa ki ete, rann mwa enn servis. Pa vinn fer palav ar mwa, ou res laba. Amen. Mo pa lans nanye, hein, mo lans. Cool, cool, cool. Zot amen? Get to kamarad, dir li, "Ha, to deza trouv enn dimoun pas pou bon." Pa bizin per, zot pa koumsa, zot. Amen. Ale, premie. Enn dimoun ki pas pou bon, li kontan tir pese so kamarad deor. Dimoun ki kontan pas pou bon, li pa fer nanye, zame li fer kiksoz. E bos, to pa konn sa dimoun la, gete, toulezour li rant tar. Toulezour, toulezour. Kifer to bizin tir so defo? Toulezour li rant tar, bos. Bos, toulezour li rant tar. Ti problem arive dan lafami, pas pou bon, li zame fer kiksoz. Zame fer kiksoz, zame. Bon dimoun, zame, zame fer kiksoz. Pas pou bon. Premie eleman, tir tou defo. Li inportan de savwar ki antan ki kretien, to ena le devwar, dan plas ki to pran petrol, to met dan dife, to bizin pran disab, to kouver li, anpes kiksoz. Se enn karakteristik enn zanfan Bondie. Amen. Pa met dife. Sa dife ki ou pe mete la, ena enn verse ki dir, mo extra kontan sa verse la, seki pou servi lepe, pou perir par lepe. Seki kontan met dife, dife la pou pran par li. Si mo kapav met li dan mem balans. Die finn depoz sa dan mo leker e mo'nn al konprann lot kiksoz deryer sa. Die pe koumans reser leto lor so legliz. E Die anvi so legliz vinn boukou plis dan lamatirite spiritiel. Amen, amen, amen. Pa mal pran li. Nou pa pe kritike. Ariv enn moman, mwa mem laparol inn rins mwa. Inn amenn mwa kot bizin mete. Me li inportan zot osi de pran laparol pozitivman. Mo ti pe ekout enn kiksoz sat semenn. E ti ena enn serviter de Die pe partaze, li pe dir, enn kretien ki inefektif, nou tou dir inefektif. Setadir li pena, zot deza tann kot Zezi Kri dir koumsa, le sel, à quoi bon servir le sel s'il perd sa saveur? Li bizin pran li zet li deor. Enn kretien ki inefektif, so premie karakteristik, li refiz lakoreksion. So premie karakteristik d'enn kretien ki to fini vinn inefektif, setadir kelkepar, sorry lexpresion, pardonn mwa, mo pa konn si le mo bien plase, bagas, pena nanye. To zis la ki afer to tit kretien. Premie karakteristik, se ke to aret pran koreksion. Labib dir twa koumsa. Die li kouma enn papa ki koriz so zanfan. Le liv de, mo ti pe lir sa le matin, Jean chapitre 15, li dir koumsa, si enn arb li port bann fri, Die pou imond li, pou li port plis de fri. Setadir ke kelkepar, ena bann koreksion ki Die anvi fer. Amen, amen. Zot pre? Ok, bann eleman, nou get bann eleman. Amen. Premie eleman, se ke li tir pese so kamarad. Deziem eleman, d'enn kikenn ki kontan parski bon, pli bon ki li pena. Bon, sa, li sa. Mwa, non, mo pa koumsa, mwa. Me li inportan de konprann ke enn kretien, kan ou fer enn erer, aksepte li. Li boukou pli fasil pou fer li, sa pou ed ou boukou, boukou, boukou dan tou kiksoz. Trwaziem, li kontan bos divan-divan. Ok? Mo kapav apel li enn lot mo, enn ring leader. Li mem li bos divan-divan, tou zafer li mem divan-divan. Katriem, li paret inosan. Me zot trouv enn dimoun kan ou pe vinn kot li, mo enn ti ron lor so latet mwa. Dimoun ki koz mwins, sa fer boukou tansion, ti lot trankil, pena. Zot la, fer vinn gagn zordi. Non, non, laverite. Sinkiem, tann mwa bien. Li bien kontan pas diber pou so lavantaz. Nou koz kreol. Li bien kontan pas diber pou so lavantaz. Li rod zis so lavantaz. Li kontan pas diber. Enn move bater lakol sa. An bon franse, li dir, "Il m'a roulé dans la farine." Zot dakor avek mwa? "Il m'a roulé dans la farine." Fer boukou atansion, boukou atansion. Siziem, mo finn met li la. Sa mo la, mo aprann avek enn vie routie. Mo kontan sa mo la, li enn tchamtie. Mo aprann sa. Li enn kikenn ki kontan met dife ek fer palab. Tann mwa bien. Tou kiksoz ki pe dir la, konpran mwa, pa'nn ariv ler asterla pou al fer sa. La, koumsi te regard a lakrwa, swiv, marse, bliye tou kiksoz. An deryer. Pa'nn ariv ler pou pas pou bon. Kifer Die depoz sa dan mo leker, mo pa kone. Mo pe zis dir. Me pa'nn ariv ler pou pas pou bon la. Sa latet la bizin lib. Get ti akter. E, Faraon, get dipin, Faraon, Faraon, dipin, dipin, Faraon, Faraon. Lot la nek ti pe fer so travay trankil, li. Pa gagn traka personn, li. Li finn rant dan prizon, me li sorti. Me Faraon, peti Faraon, Faraon, Faraon. Avec le panier sur ma tête, j'ai des pains, trois pains blancs, surtout. Ou kone, pa koz sa. Pa fer nanye, plore mwa. Amen. Sa se listwar. Le panotie ti kontan devan, devan dan tou kiksoz. E sirman li finn gagn interaksion avek lesanson. Toulede finn rant dan prizon. E ki finn arive, alafin, alafin, se ki kikenn ki mars divan divan e ki kelkepar finn fer de soz kontrer, finn peri. Zot bizin konpran. Tou dimoun ki kontan pas diber, enn zour manna pou pas diber ar li. Ceux que l'on se moque pas de Dieu, ce qu'on tu sèmes, to pou rekolte. Mo abitie dir sa. Bann dakor, mo koz fran. Bann la dir mwa, frer, fer atansion ou zanfan vinn gran. Mo dir li, relax. Dir mwa, frer, be kifer ou pe dir relax? Mo dir, ou pa kapav mwa enn sink pom damour, mo pou gagn twa. Amen, amen, amen. Mo pa dakor avek sa, mwa. Si mo sem bon kiksoz, me kifer mo bizin per mo bann zanfan? Non! Si mo ena lasirans ki ou pe fer kiksoz ki konvenab, drwat devan Die, Die finn dir, David finn dir, to ena le pouvwar pou delivre ceux qui sont justes. Ki David pa'nn pase, David dibout ziska dernie ler. Amen. Parski ti zis. So garson rod vann li, rod fer tou. Li'nn ale, li demann a pa touy li, pa touy li. Oh, pa kapav, parski lazistis toultan pou dibout. Zot la mem? Amen. Get to kamarad, dir li avek boukou lamour, selman. Aret pas pou bon frer, ser. Rann enn servis Jumbo la. Fini zistwar la, tourn paz la, ale. Nou ale, se bon? Mo ena enn kod pou zot. Pa zot, hein, tou dimoun. Seki mem dan lamezon. Se la. Kan ou pas pou bon, apel sa lipokrizi. Ipokrit. Kan ou pas pou bon, apel sa lipokrizi. Pa bizin aret pas pou bon. Parski Die finn dir so parol an deor lipokrit. Lipokrit pa pou gagn le royaume de Dieu, il est écrit sa. Savedir pena pou pas diber, pena pou fer pli bon raport ou kamarad, fer koumadir ou ki pli extra, alor gete ou mem ki meter dife. My heavens. Li sinp sa. Si ou met dife, tann mwa bien, tann mwa bien, sa pou ed zot boukou. Just download it from heaven. Amen. Sa kapav enn revelasion. Si ou kontan met dife, meter dife ki kre lanfer la, si pou vinn pran ou, parski ou met dife. Seki pa konpran, la pandan lasemenn zot pou gagne. Amen. Kisannla inn kre dife dan lanfer? Se Satan. Me si ou pe met dife, seki ou pe fer so travay lor later. Me kan ariv ler pou vinn rod so kiksoz, parski ou ki met dife, parski to met dife. E sirtou, li pe rod bann meter dife, parski li bizin dife anba pou li alim partou. Ok. Sa se enn fresh download from heaven. Bon, pa ekrir la, mo santi li, mo feel li. Zot la mem? Inportan sa. Mo kapav kontigne? De kikenn ki finn tenir, mo termine dan 5 minit. De kikenn ki finn tenir le test. De kikenn ki finn tenir le test. E nou pou al get sa de kikenn la. Premierman, se Daniel. Swiv mwa bien. Le livre de Daniel, chapitre 6, le verset 4, tann mwa bien, bann-la pa finn trouv okenn defo dan so travay. Si nou get le swiv le parkour de Daniel, Daniel pa ti interese rod grander, li ti trankil, li pa ti met dife, bann-la telman rod pou kwins li, pa gagn nanye pou kwins li. Lerla bann-la finn rod enn kiksoz par rapor ek so krwayans ek so Bondie. Lerla bann-la finn get lalwa de rwa e de Mèd e de Pers, finn dir koumsa kelkepar, kan to fini sign sa, to pena drwa rekase. Lerwa la finn rod tir li dan lafos o lion, li pa'nn kapav. Parski, tann mwa bien, si ou pa'nn meter dife, kan ou pou rant dan lafos o lion, ou pou sorti gagnan. Amen. Zot kone, pou mwa personelman, si ou dir mwa, rod fer sa la, mo pa pou kapav fer li. Daniel, mo vreman krwar finn gagn le pli gro peluche de somey ki inn kapav gagne. Mo krwar bien gagn ta lion vinn antour li, gagn gro lion koumsa, met so latet, li dormi. E kan li poz so latet lor lion, lion la fer, lion la, li koste so latet, li dir, do, do, Daniel, do, do, koste, do. Zoli somey li gagn ziska gramatin. Ziska lerwa dir, Daniel, Daniel, to la, Daniel, to la, ti pe kas mo somey, kouma li, ah, lion. Oui, mon roi, je suis là. Parski li ti drwat. Labib finn ekrir dan liv de Daniel, chapitre 6, le verset 4. Li finn debout the test, he stood the trial. Parski li pa interes avek nanye, li fer so travay drwat. E regard ki Labib dir, pa finn trouv okenn neglizans dan so travay. Sinon, Labib ti pou dir, kone, ti pe rod enn ti faver isi, enn ti faver laba, li rod fer sesi, rod fer sela. Non, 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 rien. Rien. Apartir dozordi, tou bann kretien ki pe tann mwa, se enn strong warning. Die pe rod bann kikenn ki pa galoup deryer bos pou al netway zot soulie. Amen. Parski kan to fer sa, to pe rod enn faver avek lom, pa avek Die. Rod Die avan, pa rod faver anba. Parski tou kikenn, li pou donn twa enn dizef, li pou tir enn bef. Tou kikenn, later, sof ki to enn kretien. Sa kretien la, zot pli per ki tou dimoun. Me fer boukou, cherche la faveur de Dieu. Pa rod fer kiksoz par ou, fer Die. Die limem pou mars devan ou. Zot amenn? La deziem personn, mo gagn riye kan Lesintespri donn mwa sa verse la. Le livre de Luc 18, verset 18. Luc 18, verset 18, c'est le Maître lui-même. Li dir, un chef interrogea Jésus et dit, Bon Maître, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Jésus ki reponn li, Pourquoi m'appelles-tu bon? Il n'y a personne de bon, ce n'est que le Seigneur, que Dieu. Jésus, le Fils de Dieu, dir sa. Si mo ti kapav tradir sa bout la an kreol, Zezi ti pou dir koumsa, kifer to apel mwa bon, aret pas diber ar mwa ta. To pe vinn dir mwa bon, pa vinn dir mwa bon, se selman Die, aret pas diber ar mwa, fer to vinn pas diber. Demann mwa ki to ena pou demande. Pa vinn pas diber ar mwa. Zezi inn dir li, pourquoi tu m'appelles bon? Ena sel kikenn ki bon, Die, ki to pe vinn rod ar mwa. Pou mwa, kelke par, pardonne-moi de le dire, c'est un cadeau de viré. Zot pe konpran mwa? Pa rod lafaver de personn. Pa met personn lor ou latet. Ni madam, ni misie, ni zanfan. Pena enn sel kikenn, se Die. Pena enn sel kikenn ki bizin lor ou latet, se Die. Amen. Deziem, pa mars partou, partou, lao, lao. Ekout mwa. Boukou de fwa, just downloaded from heaven, boukou de fwa, nou telman pe rod rezoud bann kiksoz ki isi, ki nou pe rat labenediksion ki laba. Priye, organize, res sinp. To kone, pou mwa, boukou de personn, mo terminn sur cela, kan nou get li, li enn roupi depas. La li koumsa, lot kote li laba. Me pourkwa se fer pa enn zafer inportan? Kouma ou trouv ou ete, ou bizin zis koumsa. Zot kone kouma ti pou zoli sa? Kouma ou ete, ou koumsa. X dir ou, Y dir ou, mwa, ou kone, frer Erwin, lot koumsa, lot koumsa. Me to kone, mwa, mo anvi enn dimoun ki genuine. Nou dir genuine. Drwat, kouma ou ete, ou pena kat, sink fas, mwa, zordi koumsa, lot kote. Non, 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 aret sa. Tousala apel lipokrizi. Boukou dimoun dir, frer, mo kouyonn li. Ou pa kouyonn li, ou kouyonn oumem. Zame ou fer sa. Vinn sa personn ki ou ete lamem. Res sinp. Kouma ou ete, ou pena doub fas. Mwa, kikenn ki kouma dir, mo bizin trouv enn kouto mous la, bann la dir, ha? Zot kone ki ete sa? Hein, zot kone. Enn dimoun kouma dir, zordi li dir ou, dir li, tay ou. Kouma li gagn premie lokazion, li sot ou anba. Aret sa. Nou, zanfan Bondie, nous sommes la lumière du monde. Kouma ou ete, kouma, pa kouma dir kan ou vinn the Sunday Christian, kan ou ale, kan ou rantre the weekly Christian, my heavens. Nou trouv sa bann dimoun la, manier abiye kan pe get Segner dan legliz. Je te loue, Seigneur, dans la semaine. Amen. Fer fre, telman fer fre, madam la koup so zip tou. Wi. Fer fre. Zip la mank longer. Lindi li la, mardi li la, merkredi li la, zedi li la, vandredi li la, zip la. Kan ariv Sunday, kan sort legliz, li ale. Vomie pa dir. Ou bizin enn sel kalite ki ou ete. Zot kone, mo pran lexanp, zot kone, fer kouma dir mo pe koz gran, gran koze, mo koz, mo pran li lor mwa, pou sa pa fer zot. Bann la dir, atansion, mo pe koz. Zot kone, fer kouma dir zot vinn la, apre zot zwenn enn lot dimoun, e sa ki zoure sa, ta kan li rantre, zot labous la, li koz gran, gran koze. Kouma zot santi zot? Nou koz fran, reflesi. Premie zafer, nou zot sint paster sa, ta? Gran, gran koze li koze. Ase nou avoy boul la dan kote. Sa enn brebi sa ta. Zot gagn drwa dir, pozision gagn drwa dir. E mo pou dir tou bien ankor. Sa enn brebi sa ta. Gramatin pe lev lame Bondie, pe rantre dan diskotek. Zot gagn permi dan diskotek, pa? Nou pa fer sa. Pas lor bord Saint-Saul. Nou pa pas lor bord Saint-Saul, nou dir fran. Amen. Se pa bon. Regle bon, pena personn parfe. Mwa osi, mo pa, personn parfe. Amen. Me nou regle problem la. Me problem, organiz li, met li, drese, enn sel, ou bizin dimoun, tous to mem, tous to mem, telman viv enn dimoun genuine, kouma pou mwa, mo bizin. Si bizin, se le ve de zot leker. Dimoun drwat, kouma ou ete, kouma ou ete, ou pena kat sink fas. Kouma ou ete, mo pa le tro dir, mo res dan le respe pou zot, me drwat. Kouma ou ete. Lerla li dir le sel de la terre, la lumière du monde. Lerla to pou lalimier. Amen. Ena kiksoz dan latet? Non? Ale, met debout ansam se matin. Amen. On va dire Dieu merci pour tout ce qu'il vient faire pour nous ce matin. Nou pou res kelke segonn trankilman. Zot kone laparol, ki se swa pou mwa, ki ke se swa ninport pou kisannla, laparol li la pou edifie, korize, ankouraze. Laparol li la pou amenn nou pli pre avek Die. Me lediab ki pou zwe lakondanasion dan nou latet. Konpran mwa bien, Die pa pou kondane. Si Die ena anvi dir twa azordi, aret koz manti, Die anvi ki to aret koz manti. Lediab pou vinn dir twa, atann mwa, lediab pou vinn dir twa, to kone konbien manti to'nn koze pandan dezane, sa se lediab sa. La mintnan, bliye kiksoz ki fer. Fer koumadir, mo pran lexanp, avek boukou de respe, mo pe pran lexanp. Fer koumadir ou enn meter dife. Mo pran lexanp la, ou enn meter dife. Fer koumadir lediab pou vinn zwe ek ou panse, to kone konbien ditor to fer, non, non, aret sa zordi. Dir, Segner, mo'nn fayir, mo'nn fote, aksepte to erer. Dir, Segner, mo vinn devan twa, pardonn mwa. Mo pa ti kone, mo'nn kone. Si to ti deza kone sa, finn refit twa, finn remet twa bien koumsa, sa pou ed twa ankor plis. Dir, Segner, mo remet mo lavi dan to lame. Est-ce qu'on peut rendre grâce?